Hello, family members, welcome back to my YouTube channel once again. Moi aji bi ministry jai ase de, Koro aro ekta bosti la nam toh pahori ase, Renthanyan na ministry jai ase. Skip nokurina last tak sai dibi de, aro duita la bosti bi dekhai dibo de. Tai bi bishi dangor ministry kura ase anang toh. Etu para aji toh eki loge te ministry jai ase. Etu para etia toh tai ke time dibo de. Hallelujah, praise the Lord. Isor la nam te salam sob dia ase de. Amoi aro ami khan group etia ministry te ja ase. Etu Koro laga Koro village aro etu Renthanya tate visit kuribo karne gospel ja ase de. Etu nimite apni khan ami khan karne bi prarthana te madad dibi de bile etu request kuri ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Oren Ghat punchise Assam te. Utu te ahi kena puri khabole ase de, family member sobi. Sobi de. Ndo ya, ndo Assam, ndo Assam mana? Assam. Oren Ghat hotel te puri khabole ase de. Yo. Sabi family members e, etu ONGC de, ONGC ase de. Sabi he. Tel ji kanang. Etu jata bole tu kiba nang? Namo. Chon jodi na? Oh, ONGC oil tu etu ase koi ase de. Oh, papa, sabi. Ekdam A1. Finally, Tuyang Bridge. Lipaya, lipaya. Oi! Moi la ministry team de dukan ase de. Dekhai dibo de. Moi la ministry. Hi. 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 Aji to. Hi. Aji la ministry dukan ase de. Hey, praise the Lord. Lipaya, Tuyang Bridge ase de. Woo! Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Gari duita ase de. Hey, wow. Bishi sundur jaga ase de. Etu Liphayan la bosti na. Corner camp. Corner camp. Liphayan. Oh, Liphayan corner camp. Corner camp. Liphayan bosti ase de. Liphayan corner camp. Etu koimena jo ta porche de. Koimena jo 400 megawatt. Acha. Namo koimena bhale na chio je na bili ase ne. Sola. Okay. Namo ta por. Nase de. Hey, sabi. Wow. Bishi moja ase. Kem jo ijinange. Hoi! Etu tai la gari ase de. Tai para loi kena jai ase. Tai la bosti. Te pungsi de family members. Dekhai dibo de. Ay, ay, ay. He, sabi he. View bishi bhal ase de. Enaka ase view tu na. Bosti ase de. Koro la bosti. Hey! Enaka ase de, view tu ekdum bhal ase de. Ekdum bhal ase view tu na. Sabi. Alo she, alo she. Hey, etu khan tu na Assam ase de. Oi, Koro bosti pungchi se de. Koro bosti, Koro bosti. Pungchi se, pungchi kiya. Isor la nam de sob to YouTuber laga family member kiman ase, Isor la nam de salam di ase de. Aro yate amar laga bhena, oh, tai to Isor laga kam kuri kena ministry phale, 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 phale berai kena kam kuri ase. Etu nimite apni khan kiman manu etu video sai ase, to morom kuri kena subscribe kuri dibi de, aro share bi kuri dibi bole to apni khan ke koi di ase de. Praise the Lord. Jehovah ase. Alo she, thank you. Bosti de ministry ase de, Korola Baptist Church to, oh, to ase de. Pongsa nai. Hey, sabi. Ya to rasta de na. Ne rest kuri ase de. Kheti sai kena na. Wa nang. Oi. Oi, chile, church oi nang e. Ha? Church tu tu ase ne? Na, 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 chila. Korola church tu. Koro church. Sida ro li jo. Sida. Oh, acha, acha. Ayo, o miri melo li. Uli bukhana la. Pa. Hey. Bacha time yat kore anang. Ha. Bacha time de yat kore. Finally, Koro la bosti pongji se de. Welcome to Koro. Welcome gate tu ase Koro la do. Aro, o tai khan do gana practice kore bole ase. Program de ase na etu pura. Mana khuta ke? Iyong ko. Hi, one, one. Close se kwa. Close se kwa. Na ase de. Gana practice kuribole ase tai khan toh. Na ase. Jungle de ase de. Hey, sabi. Family member. Wow. Praise the Lord. Finally, guys, Korola Baptist Church pahunchi de. Etu ase de. Etu ase. Notun bonai ase de etu. Etu ase church tu. Notun bonai ase de. Ahi pahunchise. Korola Baptist Church. Etu ase de. Oh. Tong jo jinam. 75 Platinum Jubilee laga de. Oh. Koro Baptist Church Thungo, Japan ki Memorial Hall. Sri Reverend Doctor Ian Rezong. Isu executive secretary bona, ndona mana, imango secretary bona. 26th February 2008. Lo, ndo checho. Notun bona ase de. Sabi de, aya. Ena ase de. Wah. Etu tu na, Koro la bosti ase de. Etu sabole manu bishi ahi ase koi ase de. Etu para apni khan ke dikhai di ase de. Sabi, etu Koro laga na. Koro la bosti ase de. Eneka he ekdam dangor ase etu. He sabi he. He sabi, sabi he. He, he, he. Sabi eneka ase de. Etu ahi ase de. He sabi, sabi. Etu pastor la ghor etu ase. Etu ase de. Members, tai tu Koro la pastor etu ase de. Tai ke time dibo, nte tholi lise tala. YouTube rei saka to. Bhai to aha nimite bishi khushi hoi kena ekeloge worship korise, pratna korise. Mon dukh suk sob hali kena pratna kora nimite bishi khushi paise, etu nimite bishi dhanyabad di ase. Thank you so much. Thank you, Pastor. Yo, church etu ase. Bosti tu etu ase de. Bye bye, Pastor. Bye bye. Etia toh church jabole ready kuri ase de. Phone para tai toh ready kuri ase. Moi bi olop bishi ready kuribo. Bhat khai kene eneka chal chal, raja marja na, hoi, duita khaise etu para he. Pura he. Khatam. Thik ase. Koro la bosti toh dikhai dise na. Aro ocha ajo ndu yan la no. Boro. Ocha je. Renthan. Renthan. Renthan yan la bosti bi dikhai dibo de. Koro la toh sob dikhai dise, etu ase na. Etu ase. Bishi chotu ase na, etu para. Alsi bi lage na. To berabole etu para. Ene dukan te dikhai di ase church khan na. Next video te log kuribo de. Sai thakibi de. Kali bi Renthan yan de ministry kuribole jabo morning na. Yate evening de na. Evening na. Sai thakibi de. Bye bye.